Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire des premières impressions. Bambi découvrait les merveilles de la forêt. Sa maman l'avait conduit dans une petite clairière enfouie au fond des bois, baignée de soleil et tapissée d'herbes tendres. Bambi était tout étonné. Il gambadait de ses pattes mal assurées, sentant la chaleur du soleil sur son dos et l'herbe douce sous ses petits sabots. Découvrant un carré d'herbe et de trèfles bien verts, il se pencha pour brouter. Mais ce n'était pas facile d'atteindre le sol avec ses longues pattes et son petit cou. Son museau était enfin à quelques centimètres de l'herbe quand, apeuré, il fit un bond en arrière. Une feuille avait surgi brusquement de l'herbe pour se poser à quelques pas de lui. Une feuille sautante, se demanda-t-il. Il la suivit. Et au fur et à mesure qu'il s'approchait, la feuille s'éloignait d'un bond. Bambi regarda autour de lui. Maman paissait tranquillement. Elle n'avait pas l'air de penser qu'il courait un danger. Aussi suivit-il la feuille jusqu'au bord de la clairière, où un gros ruisseau babillait sur des rochers escarpés. En s'approchant du ruisseau, Bambi sentit sa fascination pour l'étrange feuille diminuer. L'eau tombait doucement en cascade sur les rochers en faisant des bulles et en formant des flaques couvertes d'écume. Il s'approcha davantage et posa un sabot sur une pierre au bord de l'eau. Soudain, la pierre se mit à bouger. Elle avança lentement en direction de l'eau et flop! Elle sauta dans l'eau. Bambi était fasciné. Il vit la pierre s'enfoncer dans l'eau et disparaître. Le petit faon regarda longuement l'endroit où se tenait l'étrange gros caillou quelques instants auparavant, puis il se pencha pour boire. C'est là qu'il vit, dans l'eau, le regardant fixement, un autre petit faon. Il fit un bond en arrière. Non, il ne rêvait pas, c'était bien un faon. « Maman, maman !» appela Bambi en se ruant vers sa mère. « Tu ne devineras jamais ce qui m'arrive. » La biche leva la tête. Et le regarda de ses grands yeux clairs. D'abord, j'ai vu une feuille sautante, dit-il. Ensuite, une pierre avec des pattes qui s'est approchée de l'eau et qui a plongé dedans. Et enfin, poursuivit-il, l'air émerveillé, enfin, j'ai vu un petit faon dans l'eau. Il est là-bas, maman. La biche fourra son museau contre celui de son petit et lui sourit tendrement. Mon chéri, commença-t-elle, ce sont tes premières expériences. C'est sans doute la première sauterelle que tu vois de ta vie, et la première tortue aussi. Et enfin, ce petit faon qui te ressemble, c'est toi, car dans l'eau, c'est comme dans un miroir, mon chéri. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.